Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 30, 35 daqqa devamında Qırım ile bağlı soñki haberlerni muzakere etecemiz. Eñ baştan adet üzre yayınımızğa Roman Spiridonovnı bağlamağa teklif etem. O bizle şimdi canlı bağda. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni. Алейкум селям. Сегодня в наших выпусках мы будем же, конечно, вспоминать седьмую годовщину так называемого референдума о присоединении Крыма, как это называет Россия, как это по международным нормам, годовщина оккупации полуострова. Именно 16 марта 2014 года Россия организовала в Крыму незаконный референдум. Его результаты не только не признали в мире, он и сам проходил под дулами зеленых человечков и с многочисленными фальсификациями. Журналисты нашего телеканала тому свидетели. Именно 7 лет назад мы работали тогда на так называемых участках, наблюдали за процессом. И вот в седьмую годовщину незаконного этого псевдореферендума вспомним, как это было, чтобы напомнить еще раз нашим зрителям и всему миру о том, что это вряд ли можно называть законным референдумом. Объединяем мир на базе крымской платформы. Президент Украины Владимир Зеленский опубликовал пост в Твиттер, в котором заверил, что власть прилагает все усилия для возвращения оккупированного полуострова. А незаконный референдум, который организовала Россия, назвал фейковым. Украина пригласила Словению присоединиться к крымской платформе. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба во время совместного брифинга со своим словенским коллегой Анже Логаром. Кулеба заявил, что принятая СНБО стратегия деоккупации Крыма будет состоять из двух блоков, двух политических блоков, внутреннего и международного. А крымская платформа – это ключевой элемент стратегии. Прекратить оккупацию Крыма и освободить украинских политузников призвал Россию государственный секретарь США Энтони Блинкен. В седьмую годовщину так называемого референдума он на официальном твиттер-аккаунте посольства США в Киев появилось его сообщение. В нем он заявил, что США не признают и никогда не будут признавать незаконную оккупацию Крыма Россией. На улицах Киева появились плакаты, на которых российские дипломаты, что называется, от первого лица признают Крым украинским. Портреты дипломатов подписаны фразами «Я, дипломат, сотрудник посольства России, разведчик, убежден, Крым – это Украина». Плакаты с истинными признаниями об оккупации размещены у российского посольства и у других дипломатических представительств иностранных государств в Киеве, таких как ФРГ, Франция, Армения, США, Великобритания, Беларусь и Казахстан. Коллективный донос на соседей. В такой реальности теперь живут жители оккупированного Крыма. Десяток жителей Заречного Симферопольского района записали видеообращение к ФСБшникам оккупационным. Жалуются на своих односельчан, которые не хотят, чтобы через их участки проходила очередная скоростная магистраль. Там строят объездную дорогу. И при ее строительстве оккупационная власть планирует снести центр села и несколько домов. Люди возмущаются, потому что не верят в компенсацию от оккупантов и отдавать дома под снос не желают. Они предложили сделать дорогу в обход поближе к Аянскому водохранилищу или хотя бы к воинской части, которые расположены рядом. Но доносчики назвали их предателями, которые ведут антироссийскую пропаганду, увидели в этом американский след и попросили оккупационное ФСБ разобраться с вредителями. Вот такие новости, о которых мы будем говорить сегодня в наших выпусках на украинском языке в 19:00 и на крымско-татарском в 21:00. Гульсум. Sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi bizle canlı bağda. Sayğılı arqadaşlar, biz bu studiyada canlı şekilde çalışamız. Men er kün yayınımızğa bağlanmağa sizlerge teklif etem. Bugün de istisna olmasın. Ekranlarımızda rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete. Eger sizni meraqlandırğan sualleriñiz olsa, bizim studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar, seslendirmege imkânıñız bar. Bu ne içün bizim içün müim? Aqiqaten de bu bizim içün çoq önemli, çoq müim. Çünki sizden böyle feedbackni almaq, siziñ sesiñizni eşitmek bizlerge de mında şimdi bulunğan maliy problemler içerisinde yaşamağa, çalışmağa ve bir umutler beslemege aqiqaten de büyük bir küç ve umut bere. Ve soñki haberlerni muzakere eter ekende şunı qayd etmege isteyim, bir qaç tsitatalarnı sizlerge taqdim etmege isteyim. Aqiqaten de bugün yedi yıl evelsi, 2014 senesi 16 mart künü işğalciler Qırımda qanunsız sözde referendumnı ötkerdi ve bu munasebetnen Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy özüniñ Twitter saifesinde bir mesac yazdı. Aytqanına köre, Ukraina ne ise işte yedi yıldan soñra şimdi böyle real adımlar Bağışlañız, böyle real adımlarnı atmağa başladı. Keliñiz, onıñ tsitatasını diñleyik. Сім років тому Росія влаштувала фейковий референдум в Криму. Україна вперше після незаконної анексії підготувала стратегію деокупації і реінтеграції півострова. Ми об'єднуємо світ на базі Кримської платформи, щоб повернути Україні українське. İngiltere, yani Büyük Britaniya Qırımda ötkerilgen bu sözde referendumnı iç bir vaqıt tanımaycağını ve qabul etmeycegini bildirdi. Bu aqta özüniñ Twitter saifesinde Ukrainada İngiltere elçisi Melinda Simmons yazdı. Onıñ tsitatası şimdi. Сім років тому Росія провела фіктивний референдум, намагаючись узаконити свій незаконний контроль над Кримом. Британія ніколи не визнає цієї кричущої неповаги до українських і міжнародних норм. Наше послання залишається чітким: Росія має повернути Крим Україні. Amerika Birleşken Devletleriniñ tış işleri naziri, yani devlet kâtibi Entoni Blinken ötkerilgen işğalniñ yedinci yılında kene böyle Rusiyege çağıruvda bulundı. Aytqanına köre, işte, Rusiyeni Qırımdan def olmağa ve tezden siyasiy mabüslerniñ azat etilmesine çağırdı. Onıñ tsitatasını diñlemege teklif etem. Через сім років після бутафорського референдуму захоплення Криму Росією досі є незаконним. США не визнають і ніколи не будуть визнавати незаконну окупацію Криму Росією. Крим це Україна. Ми закликаємо Росію негайно припинити окупацію Криму, звільнити українських всіх політв'язнів, яких вона незаконно утримує, і повернути Україні повний контроль над півостровом. Muarrirlerimizniñ maña aytqanına köre, şimdi bizle canlı bağda Milliy Meclis azası ve Hersonda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilcisi Abmecit bey Suleymanov bar. Onı selâmlayıq. Abmecit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Abmecit ağa, demek, yedi yıl evelsi bu kün Qırımda bu sözde referendum ötkerildi. Endi yedi yıl keçken soñ, Qırım qaytarıluvı yöñelişinde yapılğan real adımlar ne, siziñ fikriñizce, barmı böyle adımlar? Allağa şükür, öyle adımlar bar. Bu, birinciden, bu referendum, psevdoreferendum deyler, o pek doğru söyledikleri. Neçün deseñ, biz çoq saylavlar keçirdik ve referendum oranında adamları qoyıp baqtıq ve biz sayısına köre bu referendumda 32.5% Qırım halqı iştirak etti. Onıñ içün söyleyen bütün ruslar gelen söyleyen faktlar birinciden yalan. Şimdi pek çoq iş alıp barılay, bu olacaq Krımskaya platforma deyip, Allağa şükür, oña qoşulacaq pek çoq memleketler bugün de öz iştirak eteceklerini Büyük Britaniya söyledi, Amerika Qoşma Ştatları, Türkiye ve başqa memleketler, Estoniya, Litva, episi oña qoşulacağını söyledi. Ve keniñiz bilesiñiz, bu arizalar yazılan soñ ve teklif etilgen soñ Amerika Qoşma Ştatları sanktsiyalarnı da qıstıracaqlar. Ve men yaqın vaqıtte bellesem, bizimkiler yahşı çalışsalar, Ukrainanıñ Yuqarı Şurası da bu qırımtatar halqı temelli Qırım yerli halqı deyip qanun qabul eter. Ve ondan da başqa, men bellesem, başqa işler de alıp barılacaq. Çoq arizalar azırlanıy ve bular episi yaqınlaştırır Qırımnı işğalden qurtarmaya, men bellesem. Endi yedi yıl keçti ve Ukrainanıñ siyaseti bu yedi yıl içerisinde Qırımnı böyle siyasiy-diplomatik şekilde qaytarması, maliy sanktsiyalar neticesinde Qırımnı Rusiye içün böyle temin etmesini zorlaştırması ve ilâhre. Siziñ fikiriñizce, mına yedi yıl içerisinde Qırım Rusiye içün ne qadar ağır böyle maliy ceetten ağır tuta bilecek bir regionğa çevirildi? Qırımda, birinci de Qırımda olğan vatandaşlar pek yahşı kördi, eger birinci Qırımı işğal etip Rusiye alğan soñ bütüni sevinir edi ve mı pristali k rodnoy gavani deyip bayraqlarnen bütün şeyler bayram yapar edi. Şimdi Qırımıñ halqı çoqsı öyle bellemey. Afsus ki, bu soñki künleri bütün olan şeyleri körip, olarnıñ düşünceleri başqaca oluy. Bugünde episiniñ birinci mesele, olarnıñ, siz özüñiz bilesiñiz, suv meselesidir. Qarlar tikaran yağmur yağdı, amma ona baqmayıp, episi bir bu mesele bugünde qıyın. Pek yaman ki, neçün deseñiz, bu vaqıt çozluy ve yaşlar endi yedi yıldan berli Mektepte birinci talebeler, mektepte oquyan balalar başlarını pek çoq aylandırıylar. Yedi yıldan berli bu Rusiyanıñ gimnine, Rusiyanıñ bayrağına, yedi yıldan berli bu zombirovaniye öz işini yapay. Amma Allağa şükür, bugün de bizim halqımız bir şeye baqmayıp, Qırım, bu Ukraina deyler. Men bellesem, bizim Vazifemizni da soñunacez biz da yapmadıq. Neçün deseñiz, biz qattı tutmuş, tutuşmız kerek bir şeyleri. Bugünde quru qırımtatarlara baqıp, bütün dünya Qırım bu Ukraina deyip sayı. Neçün deseñiz, tamır halqı o alda ve o qıyın alda olduğuna baqmayıp, onı er vaqıt tarif ete. Ve onıñ içün bugünde birinci men bellesem, biz Ukraina memleketini añlayışımız degil de, olar bizni añlayışı kerek. Ve bize qarşı qarşı olmayıp, biznen beraber olıp, bütün bugünde nasıl merasimler keçey Ukrainada ve bütün dünyada, oraya birinciden Milliy Meclis adamlarını oraya çağırışları kerek ve olarıñ söyleyen şeyleri, bütün şeylerine qulaq asıp, o şeyleri yaşayışa keçirişi kerek. Birinciden, baqıñız, vot, telekanal meselesi, bizim askerler meselesi, qanun meselesi, men bellesem, bu bütün şeyleri Ukrainanıñ Yuqarı Şurası ve Cumhurbaşqanı yerine ketirse, bizim halq da pek çoq işanıp, bizim halqı da çoq pek bizim halq da çoq pek işanacaq bu ükümete da ve ona baqıp devam etecek. Ona da baqıp başqa memleketler da öz iştiraklarını öz işlerini sıqça alıp baracaq. Baqıñız, Bu bugün de. siziñ, bu siziñ aytıp keçken sualleriñizniñ qabul etilmesi, yani bu meselelerniñ çezilmesi aqqında biz endi yedi yıldan berli aytamız, bıqmadan, usanmadan, yorulmadan, faqat ne yazıq ki, işte bu soñki yedi yıl içerisinde siziñ aytıp keçken işte bu qanunlar meselesi, tamır halqlar, avtonomiya, status, toponimika ve ilâhre, olar ne içündir qabul etilmey qala ki, bizlerge qabul etilecegi aqqında vadeler bile Manası, öz manası vaqtında birdir. berilgen edi. Yani siziñ fikiriñizce neden sebep ve belki biz bir şeylerni yañlış yapamız ya da aksine sadece bermege istemeyler ve böyle siyasiy irade yoqtır? Men başından söyleyip geçtim ve bu fikir, men temeli bu fikiri qattı tutayım. Biz alıp işleri qattı tutuşımız kerek ve qattı öz pozitsiyamızda duruşımız kerek. Biz Yahşı, ya çoq qattı vaqıt degende, deyip qattı degende ne demek bu qattı? Qattı degende, eger razılıq olmasa, onı açıqtan çıqıp söyleyişimiz kerek. Ve Ya biz açıqtan, baqıñız, aytmaymızmı? bugünde, baqıñız, bugünde Qırım politsiyası bar. 80 adam o politsiyada bar. İçinde 200 dane tatar olsa olacaq. Bugünde Qırım prokuraturası bar. İçinde eki dane adam Qırımda. Bugünde Qırım SBUsu bar. İçinde bir dane tatar yoqtır. Biz Qırıma qaytıp kelsek, olar bizim başımızda oturacaq. Biz bu meseleleri qattı tutuşımız kerek dedigim budır. Biz öz pozitsiyasını körsetişimiz kerek ve razı olmasaq açıqtan onı aytışımız kerek. Ya sizce biz aytmaymızmı, yani qattı turmaymızmı şimdi öyle olsa? Turmayıq. Afsus ki, turmayıq qattı öz pozitsiyamızda. Ne içün? Onı bizden, epsimizden soramaya kerek. Men sorayım sizden, siz Milliy Meclis azası olasız. Tikarançıq biz, tikarançıq biz bu Ukrainanıñ alını añlayıp, pek çoq şamata yapmaya istemeyik, amma olar bizi añlamaylar. Men bellesem, birincide biz oları degil de, olar bizi añlayışı kerek. Bugünde, bugünde qırımtatarlar Ukrainanıñ vizitli kartoçkası, onıñ içün bütün dünya birinciden bize baqa. Eger bugünde menim halqım Qırım bu Rusiye dese edi, Putin episini yıqacaq edi. Amma baqıñız, men qırımtatarlarnıñ yerini afsus ki körmeyim o qadar bu Ukraina vazifelerinde. Bir-eki dene adam, o qadar bize işanç. Onıñ içün men deyim, bu meseleyi qattı tutmaya kerek. Qırım politsiyasında bizimkiler iç olmasa yarısı oluşı kerek. Onıñ başlığı bizimki oluşı kerek. ATR meselesini, qırımtatar qanunlarınıñ meselesini olar añlayışı kerek. Quru internetten alıp otçöt yapışları kerekmey. SBUda bir dene qırımtatar yoqtır. Ya SBU bugün razved işlerin osnovası, temeli. Vot o şeyler biz taraftan qattı tutulmasa da, qattı yapılmasa, bu pek uzaq vaqıtte çözülecek. E, yahşı, Pek uzaq vaqıtte çözülse de. E, men añladım, men añladım siziñ fikiriñizni, çoq doğru fikir, bir zaten bu fikir aqqında yayınlarımızda da bir çoq kereler musafirlerimiz ile muzakere ettik. Ki, işte, devlet memuriyetlerinde, işte, Qırım ile bağlı çeşit türlü organlarda daa çoq qırımtatarlarnıñ olması, anda tecribe edinmesi ve endi Qırım qaytarılğan soñ bu tecribe ile Qırımğa qaytıp, anda da vazifeler üzerinde çalışması ve bu vazifelerge lâyıq olması. Bu, aqiqaten de, çoq müim meseleler, amma siziñ de aytqanıñızğa köre, aqiqaten de bu devlet strukturalarında, organlarında yeterince qırımtatarlar yoq. Lâkin olar olmalı. Yani teklifleriñiz neden ibaret, siziñ fikiriñizce, yani ağırlığımıznı Ukraina ükümetinde böyle köstermek içün, ağırlığımıznı böyle küçleştirmek içün, bu devlet organlarına qırımtatarlarnıñ kirsetilmesi ve daa fazla olması içün angi bir areketler yapılmalı, yani neden ibaret olmalı bu areketler? Bu areketleri yapmaq içün, men dedigim kibi, biz öz isteklerimizi qattı tutuşımız kerek. Birincide, Meclis durmayıp teklif etişi kerek, bizim Cumhurbaşqanınen, Meclisnen körüşip, bir adamnen, eki adamnen degil, Meclisnen körüşip, bütün qararları diñlemeye. Bizde eskiden Sovet predstaviteley krımskotatarskogo naroda Cumhurbaşınıñ yanına bar edi. Biz yedi yılnıñ içinde bir sefer adam kibi prezidentnen körüşip edi. Ya nege kerek Sovet predstaviteley krımskotatarskogo naroda, eger temsiliy organ olsa, Milliy Meclis? Temsiliy organnen körüşsin, problem yoqtır. Sovetnen körüşecekmi temsiliy? Qaç kere biz diñledik, nasıl işler alıp bara bu krımskaya politsiya. Qaç kere biz diñledik, nasıl işler alıp bara prokuratura ya da SBU. Hurra bu internetten alıp otçöt yapmayınca başqa olar bir şey yaptıqları yoqtır. Bu ne içün bugünde yoqtır qanun Ofitsial olıp, Qurultay içün ve Meclis içün. Bir söznen alında bir 28 aprelde on dörtünci yıl qabul etildi edi, şto priznayom Meclis i Qurultay Krımskotarskogo naroda organami samoupravleniya deyip deyen soñ, onıñ bugünde ofitsialnıy statusı yoqtır da. Bu bütün habayat birincide Ukrainadır men deyim. No, bizimki de bar habayat, neçün deseñiz, hattı durmaya bu meselelerde. Ukraina ükümeti bizden qorqamı sizce? Qorqa, pek qorqa. Men bunda bu regionda çalışayım. Bu regionda biz söyleyen kibi quvatlı adamlar pek çoq. Buna durmayıp. Öşekler sataylar, qırımtatarlar Qırımnı çete alıp ketmege isteyler, Hersonnı da bir parçasını alıp ketmege isteyler, Türkiyege qoşulmağa isteyler deyip, baqıñız, bu taraflarda sıñıra 80, 100 kilometr qalğanda er yerde Rusiye televizionları çalışa. Herson vilâyetinde. Herson vilâyetinde er yerde rus, rus televizionlarını, rus bu massovый nelerni, informatsion sredstvoları полный ход burada çalışa. Ve bu pek büyük agitatsiya. Amma Ukraina oña pek çoq qulaq asmay. Propaganda demek yapa. Propaganda yapay, açıqtan propaganda yapay. Onıñ içün bu tarafta Rusa, a bu keçen saylavlarda 46, yüzden 46 denesi Rusiyege suv vermege kerek dediler Herson tarafta. O nedir o? Biz duşmana suv berecemiz, biz duşmana elektrik berecemiz. Bugün de Ukrainanıñ kendisi bu оборонный промышленностьte Rusiyanen çalışıyor. Bu olmaycaq şeyler, aqıla sığmaycaq şeyler. Bunen beraberlikte men yañlışmasam yarın Abmecit ağa bilmeyim siziñ malümatıñız barmı bu Avantaj davası devam etecek eken demek anda Qırım memuriy sıñırında doğrumı yani siziñ malümatlarıñız barmı bu mesele boyunca bir şeyler çünki anda da işte qırımtatarlarnı dört qırımtatarına men yañlışmasam dört ya da üç qırımtatarına men yañlışmasam anda dava açıldı işte böyle ırqçı sözler aytılğanı içün bu işte zapravkada AESte. Bu şeye gelende gene de men söylediğim şeyi qaytarıp mecbur olacaq. Baqıñız. Birinci ariza yazıldı edi o qadına за разжигание межнациональной розни. Biz ne yaptıq? Bir normal advokat orada varıp şamata çıqarışı kerek edi. Yerli meclis köterilişi kerek edi de ve deyişi kerek edi. Başta bu meseleye baqıñız. Neçün deseñiz Ukraina qanunına baqanda, согласно Уголовного кодекса, рассмотрение уголовного дела должно быть беспристрастным и объективным. Birinciden должны выяснять причину возникновения того преступления, о котором говорит эта женщина. A bunı ögrenmek içün bugün ögrenilir eken ne bu qadın söyledi. Birinciden o qadınnıñ işini baqışları kerek edi. Ve biz bu pozitsiyada duruşımız kerek edi. Ondan soñ da ne içün bu balalarnıñ işi çıqtığını baqışımız kerek edi. Birisi baqmaydı bugün de qadınnıñ. Biz de adam kibi alıp barmayıq bu işi bile olsun diye. Вот bizim pozitsiyalar men dedim gene de şeye qaytayım. Eger biz bularda qattı tuttursaq, birinciden kim qabaatlı oluşu, olar söyleyişi kerek edi. A şimdi qırımtatarlarnıñ arizasını çete bıraqıp, üç dene bizim balayı qabaat aytacaqlar. Yarın biz avriye bayraqlarnen çıqsaq, biz avriye bayraqlarnen çıqsaq, çıqmasaq, oña birisi qulaq asmaycaq. Balaları qabaatlaycaqlar, soñ balalardan deycekler, parayı qaytarıñız, ne qadar zarar ketirdiñiz, o zararı qaytarıñız deycekler. Yarın bu mahkeme davası olacaq. Baqarmız ne olacaq. ATR telekanalı özleriniñ yayınlarında da ğaliba köstermege planlaştıra. Yarın saat 14-te men yañlışmasam Avantaj 7 davası boyunca mahkeme oturışı olacaq Geniçeskniñ rayon mahkemesinde. Abmecit ağa çoq sağ oluñız bizle bağlıp, bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz ve fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün Qırımtatar Milliy Meclis azası Abmecit Suleymanov bizle canlı bağda edi. Bugün, sayğılı arqadaşlar, da böyle haber peyda oldı. Demek, Belçikada yaşağan qırımtatarlar diasporası bugün Rusiye elçiligi yanında böyle protesto aktsiyasını keçirgen. Bu protesto aktsiyası işte işğal etilgen Qırımda qanunsız referendumnıñ ötkerilmesine bağışlanğan. Anda aq qorçalayıcılar ve teşrif buyurğan aktsiya iştirakçileri siyasiy mabüslerniñ tezden azat etilmesini ve Qırımnıñ Rusiyeden işğalden boşatılmasını talap etkenler. Bu aktsiyada iştirak etken ve teşkilâtçılardan biri Riza Asanov bizle şimdi canlı bağda aq qorçalayıcı onen laf etmege azırmız. Riza ağa, selâm aleyküm, nasılsıñız? Aleyküm selâm. Sağ oluñız. Riza ağa, tarif etiñiz bizlerge lütfen, ötkergen, eñ baştan sizlerge teşekkürlerni bildirmege isteyim, bu kibi aktsiyalarnı ötkergeniñiz ve qırımtatarlarnıñ sesini eşittirgeniñiz içün halqara toplulıqqa. Ve endi bu mesele boyunca bizlerge tafsilâtlıca malümatlarnı beriñiz lütfen, nasıl ötkerildi aktsiya, ne qadar insan iştirak etti, Rusiye elçiliginden belki birisi çıqqandır sizge, nasıl oldı? Nu, birinci, şimdi mında lockdown oldı. И очень сложно взять вообще разрешение на что-нибудь. А, ну, наш bizim qızlar сделали, они бились долго с полицией, и взяли разрешение, что максимальное количество, которое нам разрешили, 4 человека на социальной дистанции. Но нам не сказано, сколько человек могло ходить и снимать вокруг. Так что нас сегодня там было немножко больше, чем 4 человека. А что сделала Российская Федерация? Как обычно они это делают, сразу вызвали полицию. Но в результате полиция нас охраняла, потому что это был легальный митинг, легальная акция протеста. Да нет, это им, ну, это первый раз, это сегодня полицейский нам сказал, что это первый раз, когда акция протеста проходит напротив посольства. Обычно всех всегда выбирают парламент или еще что-то, но так, чтобы вот напротив посольства, которое виновато, они первый раз видят, что кто-то вышел. Ну, yani bu künge qadar Belçikada böyle protesto aktsiyası elçilik yanında ötkerilmedi mi? Yoq, mında çoq ola, ну, такая ситуация, чтобы первый раз напротив посольства. Всегда все любят в центре города. К сожалению, посольство России, оно не находится в центре города. И там очень много заборов. Kyivde de Ну, jurnalist keldi. Baqtıq, bizim balalar intervyu berdi. Oldı. Riza ağa, mına Belçikada ne qadar yani çoq insanlar bu işğal etilgen Qırımnıñ vaziyetinen meraqlana ve aslında onda olıp keçkenler aqqında malümatları barmı yerli sakinlerniñ ve ne deyler, siz olarnen laf etesiñizmi, yani iletişimde bulunasıñızmı? Ну, во-первых, я живу во Фландрии, и я член партии НВА. А история фландрийцев очень похожа на историю крымских татар. Их всегда все время оккупировали, они всегда под кем-то жили, поэтому они нас очень хорошо понимают, ну, как и поляки. А поэтому даже когда вопрос зашел о телевидении АТР и его нефинансировании, то на партийном собрании один из руководителей партии НВА так и сказал, говорит, может, мы их сюда пригласим, в Бельгию, и сделаем, создадим условия, создадим условия здесь, чтобы они могли спокойно вещать. А люди очень хорошо, бельгийцы очень хорошо относятся к крымским татарам. А, во-первых, они прекрасно понимают, вот нас вся диаспора — это 24 человека. Причем все это бывшие политзаключенные, это люди, которые действительно пострадали от власти, это журналисты, артисты, бывшие сотрудники АТР, которые уже отсидели свой срок. Тут такие ребята э, боевые. Мы здесь по четвергам чебуреки не жарим и Ey güzel Qırım не поем. Мы лучше это время уделим каким-нибудь другим вещам, типа акции протеста, типа поговорить с депутатами или с руководителями тех или иных городов о том, что реально происходит в Крыму, о том, что Россия не друг и даже им не друг, о том, что сейчас идет полномасштабный геноцид крымских татар в Крыму. Это сейчас важно. Я думаю, что каждая диаспора должна это делать. Каждая. Потому что то, что Путин сейчас начал у себя в Москве, умножьте это на 10, это придет в Крым. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, bizle bağlanıp, böyle teferruatlı cevaplar bergeniñiz içün ve faaliyetiñiz içün ayrıca teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Riza Asanov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, aq qorçalayıcı ve Enva Belçika partiyasınıñ azası. Men ise bu bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem, çünki Zaman informatsion programması sizlerge soñki haberlerni tarif etmege aşıqa, olarğa şimdi yol berem, soñra bu studiyağa qaytıp, çeşit haberlerni muzakere etmege devam etecekmiz, tayarlı oluñız.